alaina ala dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Halaman 80, baréh ke-14 dari miyueb. Wa kana Kahmash yaqulu, "Ilahi aja'tani wa a'raitani wa fi dhulmil layali bila misbahin ajlastani. Fa bi ayyi wasilatin balaghtani ma balaghtani." Wa kana Fathul Musili idza ishtadda maraduhu wa jau'uhu yaqulu, "Ilahi ibtalaitani bil maradi wal ju'i, wa kadzalika taf'alu bi auliyaika, fa bi ayyi amalin uaddi syukra ma an'amta bihi alayya." Dan adalah Kahmash itu berkata ia, "Ilahi aja'tani, wahai Tuhanku, Engkau laparkan akan aku, wa a'raitani, dan Engkau telanjangi akan aku, dan di dalam gelap segala malam dengan tidak ada lampu Engkau dudukkan akan aku. Fa bi ayyi wasilatin balaghtani, maka dengan apa perantaraan Engkau sampaikan akan aku akan barang balaghtani yang telah Engkau sampaikan akan aku." Jadi mantong berbicara tentang kelebihan deuk, yaitu melalui haba para sahabat, para aulia asar. Salah satu jih yaitu Kahmash. Neukheun lé Kahmash, "Ya Tuhanku, Droeneuh ka neupeudeuk lôn dan ka neupeuteulanjang tuboh lôn." Nah, makna jih hana pakaian nyang meugah. Lheueh nyan dalam seupôt malam tanpa lampu neupeuduek lôn. Fa bi ayyi wasilatin, dengan perantaraan putra, dengan perantaraan pu Engkau sampaikan akan aku akan barang yang telah Engkau sampaikan. Artinya, deuk, lheueh nyan hana pakaian nyang mewah, duek lam seupôt, hana lampu, nyan neuanggap oleh Kahmash adalah saboh martabat. Saboh martabat nyang mulia. Sehingga watée Allah Taala neupeudeuk Kahmash, ya, neupeuduek lam seupôt tanpa lampu, ya, kemudian neupeuteulanjang, hana pakaian nyang mewah, nyang memadai, nyan neuanggap lé Kahmash bahwa Allah Subhanahu Wa Taala ka neupeuduek nyan pada satu martabat. Sehingga neutanyong, ya, putra wasilah jih sehingga lôn ka trok bak martabat nyoe. Ya, putra wasilah, putra perantaraan, sehingga ka neupeusampai lôn bak martabat nyang mulia nyoe. Jadi, deuk nyan geuanggap martabat nyang mulia. Ya. Duek lam seupôt, hana lampu, hana na lampu, hana minyeuk panyöt, nyan neuanggap saboh keumuliaan. Pemberian Allah Taala, ya, nikmat nyang leubeh neubri lé Allah Taala. Sehingga neutanyong, ya, Perantaraan peue, gara-gara amal peue nyang lôn peubuet sehingga Droeneuh ya Allah ka neupeuduek lôn bak martabat nyang mulia nyoe. Jadi deuk nyan kon sebuah kehinaan, tetapi nyan adalah kemuliaan lam pandangan Kahmas. Wa kana Fathul Musili, dan adalah Fathul Musili apabila sangatlah sakitnya dan laparnya, niscaya berkata ianya Fathul Musili, peue neukheun, "Ilahi, wahai Tuhanku, ibtalaitani, telah Engkau coba akan daku dengan sakit dan lapar. Wa kadzalika taf'alu bi auliyaika, dan seperti demikian Engkau perbuat dengan aulia-aulia Engkau. Fa bi ayyi amalin, maka dengan apa amal aku tunaikan akan syukur barang yang telah Engkau beri nikmat dengannya barang di atasku." Ya, Fathul Musili, ya, até brat sakét, kemudian brat deuk neukheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, Droen ka neucuba lôn deungon sakét dan deuk. Lagée ka neupeubuet keu lôn, meunan kheueh neupeubuet keupada para aulia-aulia Droen." Ya. Artinya, ka neupeulaku, ya, Fathul Musili lé Allah Taala lagée neupeulaku aulia. Maka neutanyong lé geuhnyan, "Putra amal nyang lôn peubuet nyang bisa dikatakan mensyukuri terhadap nikmat nyang ka neubi keu lôn?" Artinya, brat sakét, brat deuk nyan adalah sebuah nikmat daripada Allah Taala. Keu bukti jih peue? Deuk dan sakét nyan atra nyang neupeulaku lé Allah Taala kepada para aulia-aulia. Sama dengan watée geubi deuk keupada nyan Fathul Musili dan geubi sakét, nyan ka neubi sifeuet aulia keu nyan, dan anggap nyan saboh nikmat nyang paleng besar. Sehingga neutanyong, "Putra amal nyang lôn peubuet nyang bisa dikatakan lôn syukur terhadap nikmat nyan?" Ya. Jadi sakét dan deuk nyan adalah nikmat. Yang namanya nikmat, ya, geuyue syukuri. Karena geuanggap nyan nikmat nyang sangat besar, ya, sehingga hana geuturi amal teuh putra tapeubuet nyang geuanggap nyang bisa teutunai syukur terhadap nikmat nyang rayeuk nyan. Jadi sakét ngon deuk nyan kon bala. Ya, putra cit nikmat, sehingga payah imbangi dengan syukur. Nyan ditunjuki kepada deuk nyan adalah kelebihan. Wa qala Malik bin Dinarin, qultu li Muhammad ibni Wasi', ya Aba Abdillah, tuba liman kanat lahu ghalilatun, ya, tuqawwituhu wa tughnihi anin nas. Dan berkatalah Malik bin Dinar, peue neukheun lé Malik bin Dinar, aku katakan bagi Muhammad bin Wasi', "Ya Abdallah, wahai Aba Abdillah, tuba, alangkah bahagia bagi siman yang adalah bagi nyaman itu kehasilan yang jadi makanan pokok ianya kehasilan akan dianya seseorang, akan dia nyaman. Alangkah bahagia bagi siman yang adalah baginya itu kehasilan yang memperkuat ianya kehasilan akannya siman. Wa tughnihi, dan dipeukaya ianya kehasilan akan nyaman daripada manusia." Ya. Jadi kheun Malik bin Dinar bagi Muhammad bin Wasi'. Ya. Kinayah Muhammad bin Wasi' Abu Abdillah. Geupeugah lé Malik bin Dinar, Wahai Abu Abdillah, bahagia that, ya, ureuëng nyang na keuhasilan harta jih nyang jeuet keu kuat ureuëng nyan dan teukaya ureuëng nyan daripada manusia. Hana payah geumeulakée-lakée bak manusia laén. Hana teugantung gobnyan deungon manusia nyang laén. Bahagia that ureuëng nyan. Faqala li, maka berkata bagi lôn, berkata ianya Muhammad bin Wasi' bagi lôn, peue neukheun, "Ya Aba Yahya, tuba liman amsa wa asbaha ja'ian wa huwa anillahi radin." Wahai Abu Yahya, alangkah bahagia bagi siman yang berpetang-petang ia dan berpagi-pagi ia, hal keadaan nyaman itu yang lapar. Wa huwa anillahi radin, padahal bermula dia siman daripada Allah Taala itu yang ridha. Ya. Kheun Muhammad bin Wasi', "Hai Abu Yahya, bahagia that ureuëng nyang beungoh seupôt gobnyan dalam keadaan deuk, sedangkan gobnyan ridha terhadap Allah Taala." Ya, beungoh, watée uroe beungoh gobnyan lam keadaan deuk, uroe seupôt gobnyan juga dalam keadaan deuk. Nyan bahagia that ureuëng nyan. Ya, deuk, beungoh deuk, seupôt deuk, tapi gobnyan ridha terhadap Allah. Nyan geupeugah lé Muhammad bin Wasi', ureuëng nyang bahagia. Lé Malik bin Dinar geupeugah, alangkah bahagia ureuëng nyang na harta nyang bisa menguatkan gobnyan untuk ibadat dan bisa terkaya gobnyan daripada manusia, hana payah geumeulakée-lakée bak manusia, hana payah menggantung droe kepada manusia. Neujaweueb lé Muhammad bin Wasi', alangkah bahagia ureuëng nyang deuk beungoh dan deuk seupôt, sedangkan gobnyan ridha terhadap Allah Taala. Ya, jadi ureuëng nyang deuk, ya, tapi beuridha terhadap Allah, nyan neupeugah lé Muhammad bin Wasi', yaitu ureuëng nyang bahagia. Jadi, lheueh tateupeue meunoe kan, teukeudi hana tanggap nyan nikmat, meuseu teudeuk teuh sigoe-goe teuh seumpet teuh. Tingkat hana tameupép-pép nyoe berarti ka ék glah bacut nyoe. Kan? Hana alu-ala, hana tameupép-pép teuh. Ya, ureuëng inong hana tadhek ureuëng agam, ureuëng agam hana geudhek ureuëng inong teuh kan. Ya, nyan berarti ka ék glah bacut. Ya, meunyoe ék tanggap nyan sebagai kelebihan nyan ka hayeue. Ya. Tapi udah teupeu, walaupun bak geutanyoe kadang-kadang hai tem lom meunan, beutayakin nyan adalah sebuah kelebihan. Wa kanal Fudailu ibnu Iyadin yaqul, "Ilahi aja'tani wa aja'ta iyali, wa taraktani fi dulmil layali bila misbahin. Wa innama taf'alu dzalika bi auliyaika. Fa bi ayyi manzilatin nilta hadza minka?" Dan adalah Fudail bin Iyad itu berkata ia, "Wahai Tuhanku, telah Engkau laparkan akan aku dan telah Engkau laparkan akan keluargaku, dan Engkau tinggalkan akan aku di dalam gelap segala malam, bila misbahin, dengan tidak ada lampu. Dan hanya saja Engkau perbuat akan demikian dengan aulia-aulia Engkau. Fabi ayyi manzilatin, maka dengan apa manzilah, niltu hadza minka, aku capai akan ini daripada Engkau." Fudail bin Iyad, ya, neupeugah, "Ya Allah, Tuhanku, Droen ka neupeudeuk lôn dan ka neupeudeuk keuluwarga lôn. Óh lheueh nyan neutinggalkan lôn dalam geulap malam tanpa lampu. Nyan atra nyang ka neupeubuet keu lôn, nyang keu nyan ka neupeubuet keupada aulia-aulia Droen." Geutanyong lé, ya, Fudail bin Iyad, ya, peue manzilah, ya, peue martabat nyang na bak lôn sehingga lôn capai, ya, posisi nyoe daripada droen. Ya. Arti jih, watée, ya, peurlakuan aulia ka na bak Fudail bin Iyad, ya, neuanggap nyan adalah saboh martabat aulia. Peue seubab meurumpok martabat nyan? Nyan, nyan nyang jitunjuki juga kepada, ya, mulia deuk. Ya, neupeudeuk lôn dan peudeuk keuluwarga lôn. Ban saboh keuluwarga, peurumoh ngon aneuk deuk. Ya. Ma aneuk pih aneuk Fudail, eh? Ya, peurumoh Fudail. Jadi, watée deuk nyang geusaba. Ya. Meunyo lagée Fudail nyan tika geuanggap, ya, peue kheun, ya, martabat aulia. Karena para aulia lagée nyan neupeulaku lé Allah. Geutanyoe teuingat meunyoe keuramat teuh seunang that, peue nyang talakée na, ya? Ya, meunyoe tanyoe keuramat teuh nyan peue nyang tameudoa na. Ha, nyan ibi nyoe, ibi jih lé gob. Geutanyoe keunan peureulée keuramat kan? Ya. Di ureuëng nyan ka meunan. Ya, teuka sakét-sakét meunan, deuk-deuk meunan, nyan keuh nyang keuramat. Ya, nyan keumuliaan daripada Allah. Tayang bayang dia punya keuramat, dia cukup jai ureuëng meuseudeukah. Ya. Wa qala Yahya bin Mu'adz, "Ju'ur raghibin munabbihatun, wa ju'ut taibin tajarrubatun, wa ju'ul mujtahidin karamatun, wa ju'us sabirina siyasatun, wa ju'uz zahidina hikmatun." Dan berkatalah Yahya bin Mu'adz, "Bermula lapar orang-orang yang gemar pada ibadat itu pemberitahuan." Ya. Dan bermula lapar orang-orang yang bertaubat itu cobaan. Dan bermula lapar orang yang bersungguh-sungguh ibadat itu kemuliaan. Dan lapar orang-orang yang sabar itu adalah siasat. Dan bermula lapar orang-orang yang zahid itu hikmah. Deuk ureuëng nyang galak kepada kebaikan nyan pemberitahuan atau peringatan. Ya. Deuk ureuëng nyang bertaubat nyan cobaan. Ureuëng bertaubat, ureuëng nyang gemar kepada kebaikan, deuk. Nyan deuk nyan adalah tukang peuingat. Ha, lé nyan deuk ureuëng nyang taubat nyan cobaan. Ya, peue geulanjutkan taubat atau piôh. Deuk ureuëng nyang sunggoh-sunggoh ibadat nyan adalah karamah. Ya, karamah nyan bahasa Arab, bahasa Aceh keuramat. Ya, kan? Deuk ureuëng nyang sunggoh-sunggoh ibadat nyan keuramat. Ya, nyan bahasa Aceh. Jadi, berarti kiban keuramat deuk tapi. Heh? Nyang keu deuk nyan keuramat. Kemuliaan neubi lé Allah. Deuk ureuëng-ureuëng nyang sabar nyan adalah siasat. Ya. Deuk ureuëng nyang sabar nyan siasat. Ya. Siasat, biasa na ureuëng boh makna peue siasah nyan politik. Tapi meuta boh makna nyang umum jih kepemimpinan. Lé nyan deuk ureuëng nyang zahid, deuk ureuëng nyang zahid nyan adalah hikmah. Hikmah, ya, pengetahuan terhadap masa yang akan datang. Ureuëng nyang hakim, ureuëng nyang punya hikmah, nyan haba nyang gobnyan peugah nyan sesuai dengan kenyataan. Watée geupeugah haba ukeue, Ya. Nyan nyata tapeugah nyan. Nyan ureuëng nyan geukheun deungon hakim. Ya. Ureuëng nyang mempunyai hikmah. Meunyoe dalam Al-Quran, nyang dihikayahkan dalam Al-Quran nyan keuh Luqman. Atra nyang geupeugah ukeue nyan, insya Allah nyata. Jadi, hakim, diterjemah lé ureuëng orang yang bijaksana, ya, nyan adalah ureuëng nyang arif. Geutanyoe hikmat bak geutanyoe laén lom. Le that hikmat bak teungku nyan. Ha, ya. Na ubat padé. Ha. Bèk tamong bui lam jagong, ha, kan? Ya, na ubat-ubat nyan dikheun jai that hikmat bak geutanyoe. Ya, nyang makna droe hikmah keu lagèe nyoe ni. Ya, ya teuh ilmu jih. "May yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira." Barang siapa yang telah diberikan, yang diberikan akan hikmah, maka sungguh diberikan akan kebaikan yang sangat banyak. Wa fit Taurati ittaqillaha wa idza syaba'ta fazkurid jayya'a. Dan di dalam kitab Taurat, dan sampai dalam kitab Taurat itu, ittaqillah, takwa olehmu akan Allah. Wa idza syaba'ta, dan apabila kenyanglah engkau, fazkuril jayya'a, maka ingat olehmu akan orang-orang yang lapar. Ya, lam kitab Taurat, ya, neupeugah, "Ittaqillah, bertakwa olehmu akan Allah." Meunyoe gata ka troe, nyan taingat keupada ureuëng-ureuëng nyang deuk. Sama deungon deuk nyan adalah salah satu cara untuk, ya, taingat, ya, keupada ureuëng-ureuëng nyang deuk laén. Tatu'oh rasa ureuëng nyang deuk. Nyoe geutanyoe sabe lam keuadaan troe, ya, hana tatu'oh peurasaan ureuëng nyang deuk. Ya. Maka watée geutanyoe troe, nyan geuyue ingat keupada ureuëng nyang deuk. Ya. Sehingga bék tapeutroe-troe teuh. Oh. Hana. Hana. Peue nyang tapeubuet kon, ya? Modal taboh-boh na iwoe tan. Nah. Na payah taseumiké nyang ka u likot, peue gara salah nyang ka u likot. Meunan? Hana payah. Hana geuseumiké. Nah. Paléng-paléng tateupeue mantong bahwa atra nyang geutanyoe peubuet nyan hana mufakat deungon takdir. Hana rezeki geutanyoe inan. Ya. Tateurimong. Nyan até deuh meunan, nyan saboh gét. Lagée bak ureuëng sakét deuh bak geuhnyan bahwa sakét lôn nyoe leubeh jroh bak Allah Taala. Allah Taala galak neuh keu sakét lôn. Maka lôn, lôn galak peue atra nyang galak lé Allah. Nyan deuh lagée nyan, nyan bahagian daripada makrifah. Ya, deuh meunan bak até teuh, nyan bahagian daripada makrifah. Meunyoe até teuga teuh beureukan, ék teuseumayang sunat, gara-gara sakét, ha, ék lé teuseumayang sunat. Tapi deuh lagée atra tanyoe lam até teuh, nyan ha ék seumayang sunat ka kheueh. Rayeuk yum atra nyang deuh lam até nyan. Ya. Kiban? Bak ureuëng nyang hana ibadah, boleh jadi deuh cit. Hai ureuëng meuteue hana geudho tajak ulée kan teuingat keu cit. Nah, mubat keunoe, mubat keudeh hana seumayang, hana sapeue hana. Dudoe teuingat keu. Memang meuha ka hana neupuléh lé Allah Taala, teutap han puléh. Ya, beutôi kan? Ya, nyang keu deuh cit. Ya. Meukleh-meukleh. Segi hana geupeubuet keuwajiban nyan saboh, segi deuh nyan laén lom. Ya. Tapi nyoe bah ureuëng nyoe biasa geuh nyang beureukan nyoe contoh jih, meuteue biasa beureukan teuh sehat geuh lancar, seumayang sunat. Ya. Seumayang saradeng. Até ka sakét geuh, seumayang ka geuduek, sunat na ilée seumayang. Tapi deuh bahagian makrifah. Ya, bahwa nyoe, ya, Allah Taala, ya, sayang neuh keu lôn. Ya, na dosa nyang neupeuamphon, akan neubi pahala sabar bila lôn sabar. Ya, sakét lôn nyoe nyang jroh bak Allah Taala. Sehingga gara-gara nyan, geutanyoe pun tateurimong sakét teuh. Nyan geukheun bahagian daripada makrifah. Ya, rayeuk yum nyan ngon seumayang siradeng. Rayeuk yum nyan ngon seumayang-seumayang sunat. Karena nyan, makrifah nyan adalah amal até. Ya, kadang-kadang bacut amal até nyan leubeh rayeuk yum jih daripada, ya, ubé gunong amal yang dilakukan oleh badan. Lagée geuyue seumiké. Lheueh suboh, ya, geutanyoe na wirid, na zikir. Lheueh nyan na pikir. Zikir, ya, dan pikir. Pikir nyan dua macam. Pertama, tapikir kepada yang bermanfaat, buet-buet yang bermanfaat terhadap akhirat geutanyoe. Tatu watée geutanyoe lam uroe nyan. Ya, meuteunyoe beungoh nyoe taduek tamikir geutanyoe, peue tapeubuet nyang bermanfaat keu akhirat lam uroe nyoe. Lheueh nyan tatu watée nyoe teuk, sekian, poh sekian nyoe, nyoe lôn peubuet, poh sekian jih lôn peubuet. Buet-buet nyang bermanfaat keu akhirat. Lheueh nyan saboh macam nyang keudua, taseumike terhadap sifat Allah, taseumike terhadap kudrah Allah, taseumike terhadap nikmat Allah. Supaya meutamah syukur geutanyoe terhadap Allah, supaya menghasilkan makrifah geutanyoe pada Allah. Nyoe seumike nyang dua macam nyoe, nyan leubeh gét, nya, daripada taseumayang 1000 rakaat. Pakon? Karena berpikir pada sifat Allah, pada zat, peue kheun, pada kudrah Allah, pada perbuatan Allah, nyan akan menghasilkan makrifah. Geutanyoe akan kenal terhadap Allah. Makrifah nyan akan menghasilkan takzim. Timoh perasaan geutanyoe untuk membesarkan Allah. Takzim nyan akan menghasilkan cinta kepada Allah Taala. Pike menghasilkan makrifah, makrifah menghasilkan takzim, takzim menghasilkan mahabbah. Cinta geutanyoe kepada Allah Taala. Meunyoe zikir, Ureuëng nyang sering geubeuzikir, zikir lidah dan zikir até, nyan akan menghasilkan, ya, peue kheun anas atau unas, jinak dengan Allah Taala. Watée ureuëng ka geumeuzikir, nyan jinak até dengan Allah Taala. Mana jinak até dengan Allah peue? Até nyan hadir kepada Allah. Até nyan diingat kepada Allah, nyan kheun ka jinak até. Jinak nyan bahagian daripada makrifah cit. Ya. Akan tetapi, makrifah yang dihasilkan oleh berpikir, ya, peue kheun, jinak bunoe bahagian pada makrifah. Lheueh nyan jinak nyan menghasilkan mahabbah, cinta kepada Allah. Beda jih, cinta kepada Allah yang dihasilkan oleh berpikir nyan leubeh kuat, leubeh tetap ketimbang daripada cinta yang dihasilkan oleh berzikir. Nyan seumike nyang lagée nyan, nyan leubeh gét daripada, ya, ibadat, daripada seumayang 1000 rakaat. Karena tujuan inti jih geutanyoe beuhasil cinta terhadap Allah. Meunyoe ureuëng geuseumayang mantong, hana geubeupikir pada sifat Allah, hana geubeupikir pada kudrah Allah, pada perbuatan Allah, hana hasil makrifah. Paléng-paléng jih bunoe peue kheun jinak até teuh. Nah, karena terus-menerus lam zikir, até nyan hadir sabe kepada Allah. Nah, sedangkan meunyoe berpikir bunoe menghasilkan makrifah. Nah, watée makrifah nyan menghasilkan cinta bak ujong jih. Nyan leubeh kuat dan leubeh tetap ketimbang daripada cinta kepada Allah yang dihasilkan dengan sebab berzikir. Nyan ban. Jadi, meunyoe ureuëng-ureuëng nyang abét nyan, nyan peunoh watée geuh nyan, ngon wirid. Nyan, wirid nyan per watée nyan maséng-maséng jih. Nyang meuseubeunoe gohlom suboh, nyan na wirid teuntu. Lheueh suboh na wirid. Menjelang iteubiet mata uroe, sigohlom mata uroe nyan trang, nyan na wirid. Nyan, di tamong watée duha na wirid. Di tamong watée kailulah bagian poh 11 nyan na wirid. Jadi, meunyoe ureuëng abét nyan mempergunakan seluruh waktu nyan untuk, ya, wirid, zikir dan, ya, ibadat-ibadat. Meunyoe salah satu jih, ya, wirid nyang neujok lé Nabi Khidir keu Ibrahim At-Taimi. Ibrahim At-Taimi neuduek di sampéng Ka'bah, neuhadap kiblat, teungoh neuwirid. Trok sidroe ureuëng geuduek sampéng uneuen Ibrahim At-Taimi. Kulét geuh cukôp kunéng, wajah geuh cukôp tari, bhée geuh cukôp harôm. Geupeugah, "Hantom peureunah siumu udeb lôn kalon ureuëng nyang lagée nyan tari kulét, lagée nyan tari wajah geuh, dan harôm bhée." Geupeugah treuk, "Lôn na hadiah nyang lôn keuneuk bi keu droeneuh." Geutanyong peue hadiah nyan. Neubaca, yoh gohlom teubiet mata uroe, Fatihah tujoh goe. Qul a'udzu birabbin nas tujoh goe. Qul a'udzu birabbil falaq tujoh goe. Qul huwallahu ahad tujoh goe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tujoh goe. Lheueh nyan neumeudoa keu muslimin dan muslimat. Ya, lakée amphon dosa muslimin dan muslimat. Meusé takheun, "Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Ya, al ahya'i minhum wal amwat." Tujoh goe. Ya, kemudian neumeudoa, lakée amphon dosa keudroe dan keudua runcik droeneuh. Tujoh goe. Ya, meusé takheun, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Lheueh nyan na doa sipeue treuk. Ya. "Allahummaj'al bi wa bihim." Ya Allah, Tuhanku, neujadikan dengan lôn dan dengan mereka itu muslimin akan sesuatu yang droeneuh ahli bagi sesuatu nyan, bék neujadikan keu lôn dan dengan mereka itu muslimin, yang kamoe nyoe hana ahli bagi atra nyan. Ya. Nyang keu nyan hadiah kheun. Ya. Dudoe geutanyoe droeneuh nyoe soe lé. Lôn nyoe Khidir. Ya, alaihi salam. Ya, lôn nyoe adalah Khidir, Nabi Khidir. Neukheun lé Ibrahim At-Taimi. Alangkah seunang lôn dan bahagia lôn meunyoe neupeugah droeneuh hadiah nyoe pane. Neujaweueb, lôn hadiah nyoe atra neujok lé, ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe atra nyoe neuamal, neubaca, gohlom iteubiet mata uroe, lheueh suboh, kemudian menjelang mata uroe trang. Lheueh nyan, yôh gohlom ilôp mata uroe. Yôh gohlom iteubiet, berarti gohlom azan suboh. Ya, lheueh suboh, watée karab trang mata uroe, kemudian yôh gohlom ilôp mata uroe. Geutanyong lé Ibrahim At-Taimi, putra teuma kiban teuma pahala geubi nyan lé Allah meunyoe tabaca atra nyan. Geujaweueb lé Nabi Khidir, meunyoe meurumpok ngon Nabi Muhammad, tanyong keudroe. Ya, meunyoe meurumpok ngon Nabi Muhammad, tanyong keudroe kiban pahala. Baca tu, ya, geuamai nyan lé Ibrahim At-Taimi. Nyang padub-padub treb geuamai, geulumpoe. Ya, trok malaikat, geucok nyan gak peutamong lam syurga. Trok di lam syurga, ka kalon sesuatu yang sangat mengherankan. Hana pernah kalon lé mata mereka. Na riwayat nyang geupajoh boh kayée lam syurga dan geujieb ie. Boh kayée lam syurga nyang watée geulumpoe nyang geupajoh dan geujieb ie. Sehingga lheueh jaga lumpoe geuh nyan, 4 buleuen Ibrahim At-Taimi nyan hana makan dan hana minum. Peurasaan droe geuh boh kayée dan ie nyang geujieb lam syurga nyan. Dudoe neulumpoe, meurumpok ngon Nabi. Nah, tem meurumpok ngon Nabi, geupeugah, "Ya Rasulullah, lôn nyoe na lôn kheun-kheun." Nyan basa geutanyoe. Atra nyang neujok hadiah lé Nabi Khidir. Neupeugah lé Nabi Khidir atra bak droen. Nyoe. Neujaweueb lé Nabi nyoe. Nyan putra nyang geupeugah lé Khidir nyan beutôi. Sehingga, ya, ureuëng nyang baca nyan, nyang diamalkan atra nyan, ya, neubi pahala lé Allah nyang sangat besar, neupeuseulamat daripada dosa dan neuamphon bina dosa-dosa rayeuk. Dudoe tanyong lé Ibrahim At-Taimi, teukeudi na ureuëng laén nyang geuamalkan atra nyoe, tapi hana geulumpoe lagée lôn lumpoe. Ék na pahala Lagée nyoe keu ureuëng nyan?" Neujaweueb lé Nabi lam, "Na, saban." Ya, saban pahala jih. Nyang geukheun deungon musabba'atil asyarah. Tujoh, 10. 10 peukara baca tujoh-tujoh goe. Tanyoe padub peukara? Oh, nan tinggai tanyoe. Fatihah. Qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul huwallahu ahad. Qul ya ayyuhal kafirun. Ayat Kursi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat. Allahumma ighfir li dzunubi wa liwalidayya. Ha, nyang ke-10, doa. Ya. Nyang doa nyan, ha, na gét ingat lôn. Tapi hana panyang. Nah, meunyoe taneuk baca lé geutanyoe, nyang gohlom jeuet teuh, nyang keu doa nyan sagai. Ya, nyang laén ka jeuet mandum. Ka jeuet tafai ka? Ya. Doa nyan pih hana panyang cit. Hana trok dua boh baréh Quran. Beda bacut deungon, ya, atra neucok lé Al-Ghazali. Ya. Jadi Imam Al-Ghazali geujazah keu geutanyoe nyang hai watée ka geutuléh lam kitab, teubaca geutanyoe nyang ka geujazah keu geutanyoe. Ya. Berarti dari nyan Imam Al-Ghazali, nyan hana salah lôn keu, neucok daripada oleh Syekh Abdul Qadir Jilani. Kemudian meusambung-sambung cit nam padub droe sampai trok deh bak Rasulullah cit. Ya na pakai kheun, teutuléh doa nyan hana panyang. Ya, kheun atau kadang takheun di rumoh tu na watée, na sabe-sabe keu meujanjan. Nyan ban. Ka. Ka jeuet nyan ni. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.